Мысан акъуырынӕн ӕрмӕст цӕхӕрцӕст уӕвын фаг нӕу. Хӕцӕнгарзӕй ӕхсджытӕ ма хъуамӕ ӕппыныдзух сӕ дӕсныйадыл кусой. Уый тыххӕй рӕстдзӕвинтӕ сӕ ерыстӕ дӕр нӕ цух кӕнынц. Бон раздӕр Цӕгат Ирыстоны ахицӕн сты Уӕрӕсейы хъайтар Медойты Игоры номыл арӕзт ерыстӕ спортивон снайпингӕй. Ӕрӕфы районмӕ сӕмбӕлдысты ӕгас Уӕрӕсейы хуыздӕр ӕхсджытӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ турниры тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Иу миллиметр рахизырдӕм кӕнӕ галиуырдӕм дӕр тынг вазыгджын у спортивон ӕхсты хӕцӕнгарзӕй. Цӕмӕй йӕ арӕхстдзинад ма сафа, уый тыххӕй рӕстдзӕвин хъуамӕ ӕппыныдзух йӕхиуыл куса. Ӕрӕфы районы полигонмӕ ерыстӕм ӕрбацыдысты Уӕрӕсейы алы къуымтӕй. Это хороший Нӕ фӕлтӕрдзинад фӕхъӕздыгдӕр кӕнын ацы ерыстӕ сты тынг пайда. Иуӕй иннӕ хуыздӕр рӕстдзӕвинтимӕ ӕмрӕнхъ ӕрлӕууын у хорз практикӕ. Уый тыххӕй ӕрбацӕуӕм ардӕм. Турнир у тынг кадджын. Мах ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны стӕм куыстадон балцы. Ацы ерыстӕ сты нӕ балцы кӕронбӕттӕн мадзал. Сӕ руаджы сбӕрӕг кӕнӕм, снайпинджы цӕуыл сахуыр стӕм, уый. Ерысы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ тӕрхон хӕссынц ӕрмӕстдӕр профессионалтӕ. Алы къордмӕ дӕр йӕ цӕст дары хицӕн адӕймаг. Уый кӕсы, цӕмӕй спортсментӕ ерысты фӕтк ма халой. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы архайӕгӕн дӕр фадат ис ӕппӕты хуыздӕр рӕстдзӕвинимӕ ерысы бацӕуынӕн. Уӕлдай ахсджиаг цау та у цӕгатирыстойнаг ӕхсджытӕн. Се мкусджытӕй бирӕ цӕуылдӕрты сахуыр вӕййынц. То есть идет активный обмен опытом. Архайджытӕ сӕ фӕлтӕрддзинад кӕрӕдзийӕ нӕ сусӕг кӕнынц, иумӕ архайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы ерыстӕ сты тынг вазыгджын. Уыимӕ, канд рамбулыны тыххӕй нӕ, фӕлӕ архайджытӕ сӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ кӕрӕдзийӕн кӕй не вгъау кӕнынц, уый тыххӕй дӕр. Стӕй ма хорз уый у, ӕмӕ ацы ӕрыгон спорты хуыз нӕ республикӕйы кӕй парахат кӕны. Этот такой молодой вид спорта набирает обороты. Ерыстӕм каст фӕлтӕрджын ӕхсӕг Медойты Игорь. Нӕуӕдзӕм азты ирон рӕстдзӕвин ахуыр кодта ӕхсджыты ӕппӕт Уӕрӕсейӕ дӕр. Медойты Игорь стыр аргъ скодта цӕгатирыстойнаг ӕхсджытӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ мысан къуырын у хирурджы куыстимӕ абаргӕ. Хӕрзӕрӕджы дӕр ма рӕстдзӕвин нымад уыд ахӕм ӕфсӕддоныл, хӕсты быдыры архайын кӕй хъуыд. Уым каст ӕрдзы уавӕртӕм. Ныр та сӕ фылдӕр ахуыр кӕнынц горӕты мидӕг кусыныл, террористты ныхмӕ тох кӕныныл. Уый фӕдыл хъӕуы ахӕм ӕхсджыты цӕттӕ кӕнын, горӕт уавӕрты рӕдигӕ чи нӕ кӕна, мысан раст куыд къуыра, хуымӕтӕг адӕмӕн хъыгдард куыд нӕ хӕсса. Раст хирурджы хуызӕн хъуамӕ арӕхса снайпер. Ерыстӕ цыдысты ӕртӕ боны. Спортсментӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой алы уавӕрты. Турниры кӕрон уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Мадзал аразджытӕ баззадысты разыйӕ турниры хатдзӕгтӕй. Зӕрдӕ бавӕрдтой, фидӕны дӕр ӕй кӕй араздзысты. Биджелты Бертӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.